Oke, selamat sore. Kembali lagi bareng channelnya Kang Bejo Rimbo. Sore ini kita akan hunting di terminal bus Muara Bungo. Kita sambut yang akan masuk di terminal Muara Bungo ini. Yuk kita simak video berikut ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Kang Bejo Rimbo agar saya lebih semangat lagi untuk membuat video, teman-teman. Terima kasih. Selamat menyimak. ANS dari Jabodetabek menuju ke Padang, ada OH 1526 ya, masuk ke terminal Muara Bungo, berhenti sejenak untuk check in ya, absen terlebih dahulu teman-teman, untuk langsung lari. Selesai check-in langsung gas menuju ke Padang. Semoga selamat sampai tujuan. Sambut bus pertama yang masuk di pukul 15.46. Ada Palala Panorama Payboy ya, dari Sumatera Barat menuju ke Jabodetabek. SR2 HD Prime miliknya karoseri Laksana singgah di terminal Muara Bungo di sore hari ini dalam keadaan cuaca cerah. Untuk kernetnya langsung cek administrasi, melaporkan kir kendaraan dan juga jumlah penumpang. Selesai cek administrasi, langsung gas menuju ke Jabodetabek. Selamat jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Palala E01. Kita sambut di menit berikutnya, ada 15.49, ada Mutia Putri Mulia MPM Payakumbu Bandung Lumajang. Oke, langsung cek administrasi di terminal bus Muara Bungo. Hino Transport nih ya, ini kelihatannya unit baru ya teman-teman, di Mutia Putri Mulia. Untuk karoserinya Laksana SR3 HD Prime. Oke, Mutia Putri Mulia. Jurusannya menuju ke Jakarta ya teman-teman. Maka semoga di bulan suci ini semua penumpang diberikan kesehatan, keselamatan, selamat sampai tujuan. Mutia Putri Mulia, bus yang sudah tidak asing lagi di kawasan Sumatera Barat. Hino bukan sembarang Hino ya teman-teman, air suspension ya. Oke, selesai cek administrasi. Oke, langsung gas menuju ke Jakarta. Semoga selamat sampai tujuan, Mutia Putri Mulia. Oke. Oke, berikutnya kita sambut di menit 15.53, ada ANS PT Anas Nasional Sejahtera dari Sumatera Barat menuju ke Jakarta, Bandung, Bekasi, Depok, Bogor. Sampai di terminal bus Muara Bungo langsung cek administrasi. Di belakangnya disusul PT Antar Lintas Sumatera, bus yang sudah tidak asing lagi di kawasan Sumatera Utara, Medan.
Oke, untuk teman-teman yang akan mudik, silakan mudik jauh-jauh hari ya, supaya Anda tetap kedapatan kursi. Oke, mantap. Ini guys. Selamat jalan bus ANS ya. Ini masih menunggu karnetnya yang masih laporan untuk jumlah penumpang dan juga gear kendaraan. Di belakangnya ada ALS ya, BK7351. Oke, eksekutif kelas. Oke, semoga semuanya saja diberikan kesehatan sehingga selamat sampai tujuan. Ini mas konduktornya, karnetnya selesai cek administrasi. Semangat bang. Oke, mantap. Oke. Ini di bulan suci Ramadan ya, di hari yang keempat teman-teman. Untuk ibu penjual gorengannya tetap menawarkan gorengannya teman-teman. Siapa tahu memang di dalam perjalanan diperbolehkan untuk tidak berpuasa jika tidak mampu. Oke, ini selesai cek administrasi, langsung gas menuju ke Jakarta. Semoga penumpang diberikan keselamatan ya, pengemudi diberikan keselamatan, selamat sampai tujuan. Selamat jalan ANS ya, di belakangnya ada ALS. Selamat jalan ALS, semoga selamat sampai tujuan. Oke, mantap. Mercy ya yang sudah tidak selesai, mantap. Pasar Palembang, Pariaman guys. Oke, dari Pariaman menuju ke Palembang. Semoga selamat sampai tujuan. Selamat sore, terima kasih. Ada Voyager MPM berangkat menuju ke Jabodetabek. Oke, terima kasih. Semoga selamat sampai tujuan. Kita tunggu yang akan lewat lagi di PAL 12 sore kali ini teman-teman. Anda Prima singgah di perempatan Bapeko ya, OTW menuju ke Jabodetabek. Semoga selamat sampai tujuan. Di perempatan Bapeko guys, Wanda Prima.